APHLC Diphu LA pen women wing keseng ajai mek Langpher constituency along kedeng pon. Pini phai kuni ni phai kebar ni APHLC asong Diphu LA hin pen Diphu LA Farman women wing keseng ajai mek Langpher constituency along kedeng pon. Bangso women wing keseng pon athelaki APHLC asong along so arlo mate women wing a hin pen sitami kache song ame dike pangtang dunjia phansi APHLC Diphu LA hin women wing seng pon lopusi mayalong jai pon. Bangso women wing keseng pon along Diphu LA women wing a president Rupali Rong Parpi lapen secretary kadom BP alang lituma phansi pek pon lo. Lason thochi kapre arpu sitami bangso Diphu LA women wing keseng pon along arpu chepek pon riti lo. Kewang jilangar ni along women wing atuma hin pen sitami cherok tok ami pedo ponji. Lason si arta ki jum pen penan kido aku thak sitami cherok tok ami women wing a hin pen deng ponji pusi APHLC women wing CEC amaipi Rita Kram sapia hin pen ningje pon. Lapen kewang jilangar ni aphan sitami APHLC a hin kai ke ta cherok tok ami deng pon bomji pusi bangso women wing keseng ajai mek along ningje pon. Bangso Diphu LA women wing keseng pon ajai mek along alhi sarpua man pen kachitong dot IAS retired jai kathar Lumpajong constituency APHLC ex candidate Rajan Timung Langpher constituency ex candidate Kongrongpi Kamal Singh Hi Fuloni constituency ex candidate Dhoniram Timung Rita Kram sapi lapen APHLC asong along klembang pu akit heke dingatu cetong dot si mesen pen bangso Diphu LA women wing keseng pon ajai mek pechun pon long pamelo. Aprangsi nang litong media person doon ako nami akiru pi party lo nito mahenten. Nilitong Diphu LA la ke constituency trok lo la APHLC ke pangtang dia phan la pen soarlo som tame anso se nana pabardun dia phan la pen party ke pangtang dia phan sip ini nitong Diphu LA pen nilitong la women wings nitong seng pon lo lapen presiden lapen secretary tami nitum pek pon lo lapen nilitum non ajada election le bang tami non re-election punon ba MP election punon ba MLA election punon tami la Diphu LA long constituency drog lo la drog a constituency long bangke kacepahai pon FG APHLC tu kacepahai pon FG pon nilitum ake mangke la helo pen non ini tuh keseng itu lang youth wing, ini itu youth wing seng berpulau setame, ini longnya program doko. Ini nabangke West Karbi Anglong, Dwaram lalong ada mass joining a program do. BJP Congress atau mana ini ongdum ben, join do nalam do ada macam asar jai kathari long so dak wang pen ada dam elo. Si da Langpher along setame non kedam tang an ke Langpher ke Ingdu Bokason di MSC election of Franke. Satame non se thegam thulong lo dak Langpher along kami APHLC intang piglo. Kopia polo bolote niltum
Diphu LA lapen Central Committee lapen dak sisi committee tum celang si di tum program deng pon bom lo langsung besi utang bom lo lapen dak Langpher long kami sisi alang di tum women wings kami keseng bom lo pini ke LA yang deng ane tum seng pon long lo lapen kewang jilang arni ada rasai setami nili tum la re-election apa dah kabangke Diphu LA pen nami mo kace song hot pas nami ong dung arat ke pabar ye fonsi itu Diphu LA pen nami sisi kon Jasamit ke la non nalitum maina ke to ke em hempen chetipok hetlo la song pun kan em hemar rung rai atum islamin nalitum APSL sia song lo nangaching rai dunji matela na ke chipa ok dunji aphan angring penedo mas ciklu e jonon na belang ladak la bangso dung kilolong ong dung mudram lek the MSC singing leng langli non ASDC te autonomous state demand committee song along songjap polo langli ke dame langli lili tapan lang pame me langli ke ninja stame thek long lo ninje la poson si APHLC maipu jai ka thar phan se langli ke thek the bang kamang hu amonit poson si ke ninje six schedule thek the aronda thek the poson si langli ka ninje lo la se langli la poson ka ninje potente langli che matha dernang la athema jai ka thar ke thek pusita me inut civil service alangli ke claim tang lo retired lo ACS pen pas desi promotion ke long se IAS ta ke man tang lo deputy commissioner claim lo divisional commissioner claim lo aron alam bangke alangli ke taxi la pon arpu ke theta bang Assam government India government atumta alangli khan arpu ka hodai la se thekma ke elitum sar singing leng pen kachini nahi alam asia velu athema sar singing leng ke hai alangli yong si la puson thek ser abang ku pulutang te ke dam tang election alangli tum vote bangke aphai bangke phiong jumong kasi nona pora bangke la dak elitum paphio adim sutame Karbi Anglong arada so atum tame akke me son mata ke no son bangke pang thek bom tang lo kasi non kapang thek apor si ASDC long bang amuni da bangke armu bangke arani bang ki sunlo APHLC abangke non ruling aphat all India ka ruling a BJP RSS song phanta ladak Karbi Anglong bangke pinier ni bangke chedandong angdeng si dolo kasi hitum ASDC song phan wan putodara ding tungte athema usumar penche bong thang ale ave poson sin tum dam nang kok athema kupulo tum yong si usumar penche bong lok tangte ili me thang ta usumar nang nak kum asi lan velo nang li phani li da li mang da jai ka thar na ke ja pon ling si arjap tum chip pon ni tum ta PHLC ke chip hai phat sara lok sa job tum chip women wing APSLC Diphu LA women wing mai phi non pini deng det pen nali ke wangji lang apor hot la Diphu LA women wing pen ko PPSI ke claim panji phana le ke chisik to tum ke la lo khai long ri non gi sung hektik lo mati di khai long ri heri phamar heri do an ke song non ko swan lo tum pang tip po sixidil pa heri phan hai implement ji phan hai training ji po pang tang chatta purung chatta pinidak Langpher long nalitum la Diphu LA pen bani women wing keseng la so lam puthak ma si president ma secretary ma apen ke wangji apor hut ko ansi nalitum la Diphu LA pen women wing APHLC pen kachipang tangji ma ko son se claim bi ma hai puthak piniladak lang hair constituency along si Diphu LA pen so arlo asong ladak seng pon lo long ri long pat kachirai dunji la pen imithang akhai inglong akhai Karbi Kuki Naga Rengma Mizu Paite Siam Chakma Adivasi Boro Dimasa inglong akhai anki ningi sidonang jipuse nelitum so arlo asong tum sitame pini abangke ladak arpu chepek pon lo lasi arpu do ikpiklo ladak pini president secretary penchenglok assistant penchenglok organizing secretary penchenglok ladak Diphu LA long ladak
arpu pekpon lo la sila bangso arpu ke pekpon laki kinang sot laki pinso ka chisong along arlo su atum sitami ladak keng kam chi jordo nai la pen longri longpat kiwir lo emi thang akhai ilitum langtha langdam tha bukajan block under aladak bukajan constituency along sukhanjan along mithang council department atum si areng kisu pin sumar atum punon arlo sumar tum punon lapuana reng kisu kathirak pimi kunat lo ladak tuliram rong hang akihai alang li cm kiman pen kupisi alang li arpu kedeng chot kupisi alang li lapuan radaphan alang li kamathadun kaparsik awedet lasi nilitum ningduk lo sangmarli ningduk man ningduk de Karbi Anglong non kivirlo nangli nili ilitum jongsi arlo so tumta Karbi Anglong East West di Mahasaw aprang dunde chisong dunde lapen isyang tong chipado dunde pulongte ilitum ke isumarapan kopilo ilitum kachimathakang po lahenlo ilitum abang putin sitami isumar kaching hon longri longpat kaching hon ang thek ilitum kadu kawita chisong dun rapet lo nak lapen ke ilitum ninging thin isi dolo nak kisung sitami ki joy sitami ilitum ke mga dim lele tiktak ilitum labang ke sang dat nang ni ilitum akimang ki example moriam rong pipi di hala dong mukak osi alang liphan areng ang saya peri sangmarli clock et pen selang liphan kitheng ahu areng ahu kapaso laki nang litum chichakun jima ilitum chichakun lason hagdasi morning sige komane pone lason se ilitum akisung phopik ji number 1 ke so arlo asong aphan kilang rep labang ke nilitum chichakun injustice ladang ng piun ng pilong le women empowerment education abang hutin aphan si tame nilitum ladake RDGP ponji pini nilitum aphan mai pinang kangwai pi Diphu LA long akahai pi Rupali Rongphar pi alang liphan si nilitum women wing LA long nilitum ingwai pon lo lason thak si general secretary si tame ingwai pon lo lason thak si soar lo song atum along tintan si tame ingtang nang ji nitum ning isido nang ji pukamatha la puson akisung nilitum kachi fight unji kachi song unji lapen government of India implementing body satum sitami article 244 labang ke hemprek ilitum han autonomous state ilitum long dapo lasi ilitum kaching hon nai akihai sar jai kathar sar alangli kisung kiduk alangli chithan siun edadlo lasi alangli kilak ledat ason thot abang putin sitami ilitum lak nang ni sangmarli ilitum akimangki hemprek kang tim long nang ji puwa phansi nilitum sitami non so arlua song nilitum ta chisong dun pang tang bom lu kenili tumang bong training chipi pon bom po athema ladak LA longpli LA aphan sitami la longpli longpo LA phan sitami nilitum women wing a president dolo a secretary dolo a constituency a CC la PS level sitami nilitum training chipi ponji lasi la so arlo asong atum arta ki zum hek pen pinan ki do arta teng pen pinan ki do theji ka Charlie pame thekji career guidance and counseling so arlo song tum pen nili pen amasi Japan po along tina school along sitame a constituency tina along sitame la school along uso maratuma career guidance and counseling lo ka Charlie arta hote lo Charlie pame non sangmarli mo nang kai nang arling kithe munit kimi nang manang ji pusi nilitum a school sitami nilitum chuhum padam ji pusi nilitum ning ki hangdu lason thak si school college along sitami damlo humri hum padam lo pulang te teachers attendance regular kalima kalangma o summer enrollment la doet ma avima lahai ta nilitum chedamji chilang damji chihumri damji lapen soar lo tuma phan isi kimi send our side labang ke government pensitami la puson our side ki doan sitami labang chithan chimum ponji government along kopisi project nang kilema di arlo so sumar phan kopisi a project nang kilema so na taxi so pinso tuma phan soar lo tuma phan sitami equal treatment labang ke ilitum kadu kavita long nang ji ake thihek pen ki pudam jang jia bang ke la APHLC hello 1969 aning kan hem prek ke wan amat congress atuma bang nang ni asama long si dodon ji puko seta ilitum
Piniar ni kopya po si alang li akihay jay kathar sar kopya po si alang li lapuan Titi burbur arta ning kantrok sikep rapota alang li ke pleng lo ne ko solo ne la sedami alang li lakun e la si alang li mithanga pension na salary chiklo jon abainong kilong suri truck sikep 90,000 la pension na tangka la so tangka ben si alang li along tin sitami alang li kidam kido arni wang alang li sangse Pinita ladang nang dun pen nilitung wang rapet lo Diphu pen an ke non ke dam tuji haduar amla arni sisi alang di ke kaita 4, 5, 7,000 alang di kai kita mi thang tangka pen alang di koros la su kamat hadun chini dun si emek prang dun si tahu sang marlipu atumi headlang ke di jakulin ilitum women wing lumba jong ke sengdi atumi ke la ke full fledged lo la si ilitum abang putin sitami so arlo song pen chenglok pin so sumar phan pen chenglok Karbi Anglong is di Mahasau la ilitum hempre kilong dabo rada tum ning chaho ning charong nang arna mahir jume dotang lo lapen ka do kawe tum stame kachini ajakong dolo pini hes tame nili Diphu pen sar tu pen wang bo mahut gari nang chithap thia ko halada kisar atum arta ki do tum nang karjudun ko na lo philipi ko na lo pu mai meeting Langpher along Diphu LA long women wing so arlo song keseng pon lipu la so keseng along ki dun po irile so that sitame lakado gavita kisota nang liarje chithek long po Kimi ining arong that diti la so po si nilitum do de sang selopu bang ajada tum same ilitum phan pindeng sumpor nang thek long pe la tume ka chesong dilo la tume kis ladak do ka chesong dilo rada farman pu bang ichini atlo arna mahir jume dolo de APSLC long pusi pini sitame nang kipudu na tumdo kicho ki junanta nang kicho dunanta lata bang BGP atum si lapini ke asa atum si latum ansi niltum aphans tame saki junanta nang kipidun nang tum hok si ke kem sang marli alatum aning karong nang kipudu lapen APSLC long live ke lang kathar long live lagi langka rada ning ka long rada to baning karong langka ing honduk ing hon meme lasi nili ladak kipudam ji tuliram rong ha ke hai nangli binyaman nangli chi resign dat lu ponte ka dok ka veta nangli phansi ahok nangli ahok ka song jalu nangli ning chi ru lo puji sita nangli hai ka phan ka ching hon nili nangli phan nang ke thek long ke nili nang thek long le dat non anta nili nangli phan chiklo jona pran nili nang phan nangli phan phone nanglu bon stame nangli nili phan busy nang bikok nili nangli phan nang pu BA pensin ni number pensin na call nangli phan pula osa nangli phone nang bon check busy nang bikok pu busy kali ni nangli pulo BGP tumsi hemprek banji BGP tumsi hemprek BG keni lason si nangli kipu BGP le kado kavita dorape nangpu lason kali nangli Telangana radhan mathata Telangana state tumke hemprek kang thim long nang jipu National Party penchiri FC alangli tumke non rechosis cholong Telangana tumalang lason na thasi Tripura tum stami latum so arlo tumta usomar chibuchot ben kachi song dun jail kachi thak kit areng keso la sonta chi chang na isang marli hello nili tuliram ro ha ke hai alang li phan ki pula hello ili tum ke thiri sidam patte bok bom lo ili tum pir the do verwe isomar long ri long pada phan nangli nili ili tum chema thanang ji nani ning cheroi sirak ma pusi nili phone pen kilo la bang so a news reporter atum pen nangli thek long lo ponte pini pen abang bang penap tanang ne pinyang bang nali ning chiroi lo plonte arnam herju me longji lasi APSLC pa hai nang ma right pang nang ma so arlo song pa long ri long pa ching hon nang ma tang kali ke thikali rat ke the tang kali ke thikali rat ke the jay kathar sor ache the pading nang ma BJP go back RSS down RSS murdabat BJP murdabat Lauri long paching honang ma Rat kachasong pangtang nang ma pangtang nang ma Re-election pedolang vek nang ji Re-election pedolang vek nang ji Keng sang asot tumhan voter list amendment ingtang en nang ji Keng sang asot tumhan voter list
tournament in Tan and Nangji. Trading license the Pilang Lay. Trading license the Pilang Lay. Keng Sanga Sotompan trading license the in Tanon. Keng Sanga Sotompan trading license the in Tanon. Moriam Rong Pipi Pan justice Pisarang Non. Police atom ta Chichininon. Police the Perere. DC Panda Perere. SP Panda Perere. Karbi Anglong is West Dimahasau Pihay nang ma. Arna mahir jumi tumalong pidot tip nang ma. Arna mahir jumi tumalong pidot nang ma.